oras shalom ma dihita saluhutna. Hatani debata di bagasan sadarion imana tarsurat di Yesayas 60 ayat 10 jala songonom ma didok disi. Alai anggoahu saya rodo manikir jadi-jadian dohot sakap nasidai. Laho papunguhon nasida bangso parbegu dohot dila. Gawiro nasida jala idaun na hamuliauku. Ido sahatna. Pangalaho nama kosomi donganna sa bangso. Ido latar belakang niturpukon. Rodo padohan menentang sian akka haha anggi nasida. Marmulia manian Jahoba asa huidahami las nirohamunai. Mangalusi tantangani didok panurirang Jesaya. Sai tarura do nasida sogot. Alai tu halat nasatia jala holong roha di ibana didok-dok. Marlas ni roha situ tuma rap dohot ibana sudeh hamu akka namarsak roha mida ibana nasai laun. Pabor haton nama bangsona mabaritahon hamuliaunna tu sudeh bangso. Akka na porsia jupangan haluaun. Alai balikna akka nama kosomi uhum dohot patikna toru do bahenonna. Parsiajaran nama arga sian nama saon ima taringot tu sakap haluaun di bata na ikon patudusonna. Saunari ahado na naing si ulahonota songon halak na porsia asa boy hita pasidohot di ulaun ni debata. Na parjolo mangulas secara kreatif asa saurdot ngolutta tu sakap ni debata dohot pangulahon karya-karya na berdampak positif tu humaliangta. Napaduahon mangukap roha tu parsidohototta maradopon na humaliang marhite ulaun holong alanunga di pataridahod debata holong natuhita. Napatuluhon marsitutu mangulahon akka ulauta asa gabi pasu-pasu hita tu humaliang. Dang namuranian mangulahon natulu hatorangan na digijangi. Alai paus marohatta marhite roha na bulus di padomu dohot roha na marsitutu. Boy do ulahonot tai saluhutna bahen hamuliaun ni debata. Atong beta ta ulahon mai ay donganan ni tuhatta dohita sangat ro di ajal ni hasyanganon. Amen. Debata mula ni saluhut asi-asi dohot asini roha. Nung ngasal pu sadari di bagasan mingguon. Nunga di pamalupo gogokku, marhite na peak pamatakon di podomakku.
Uingot sa luhut akapadanmu, namadok ari nay baru imangulu nay baru. Atong pay baru matodiku, lehon magogoku, marhite sinodang nasyan ho. Di manogoton, hati hahehe ahu mangula ulawku. Sayang giat maakaulaw na dinggan na hujalo huhut na huulahon. Mologaor pikiranon, homa na pamenakon. Asa tungpos nguluku, asa parnidaan ni hapor siyaw ku toktong tuho. Laho marnida haluaon naong pinasahatmu, di bagasan Jesus Kristus Tuhaku. Amen.